lisantil hu. Toch sa lihun kutan. Haanchak lishkolumili katzolbal chiruli shamanain. Liqa versículo nakataw sa lihu 1 de Juan capítulo 3 versículo 2. Eshin rahom ralal shk'ajolo li Dios anakwan. Utmahinak utung chankak taru. Nakanaw chi usna hoqetak utung kaan. Chanchanako akwi li Dios. Shbanak to shqil ruhaan chitsakal reru. Liqatzolbal chiruli shamanain. Shoshkam chirilbal chishkhuni likaruta kulman sa shaqikeb likutan. Salishkulunik liqaqwa Jesus. Utnakoshboqa kwi chishkawrisingil qib rahlal kutan. Renaqtoruq chitsaqong sa shyanq chishkhuni leb lite ilok utliteruq chishka'chankil lishnaqru liqaqwa Jesus. Utatinak rikin. Khunaqla onko atinak chiqibil qib ruchbeneb liqakomon. Habanan. Queen anaka kuluba lishbaba liqaqwa Jesus. Queen anaka kul chishkhuni lishkutum liqaqwa Jesus. Queen anaka kuluba eblish chakrab liqaqwa Jesus. Linak utukre liqamak chan runak toruq shnawbal ma usmanakin ka usli yoko. Queen anaka cholani qib dikin ratin liqaqwa Dios. Maga akhliqa kulub chi oksalisantil chosha. Queen kahquish qa cholani qib dikin chishkhuni lisail echekh chishkhuni lisali nashchichi ruchi chochain. Kui haanchik lish qararush banunkil, kui haanchik lish qachal qaqesh banunkil. Moko toruq na chitsaqong krikin liqaqwa Dios. Moko kauresim ilaqota chitsaqong krikin liqaqwa Dios. Ut oksalisantil chosha. Karaq ruh kui raq toruq chikulak sali chosha utinka na qarra liqaqwa Dios. Totis qraq chaqara. Makaraq li us li taqil. Shbanak kahquish kulak chikush banunkil chishkhuni li ma usila likainak shbanunkil li ruchi choj. Quink ana kulak chikush numsinkili honal rikin liqaqwa Dios anakwan. Quink ana kulak chikush bichankil uchsikbal liqaqwa Dios saliqatih rahlal kutan anakwan. Totis qraq chaqaran sali chosha. Inkaraqta kulak chikuli lo oninkli nikeshbanu li santil ángel rikineb lish ar. Hukanak ángel ru naqtaqek lish tsukak. Li chaqi chirish li qaqwa Dios chirish li ratin. Shbanak kahkwi haan li daruq chiti kobresink ru li qachuam. Ángel ru naqto ti kobresik to ak obresik khonak laqpak onel nashchib chichabil li karu li nashk anjela. Manejunak li ukal manejunak li sek ajali karu karuaj renak tsaqalak kequ salish nimalish kutankili qaqwa Dios. Uturuq chitsaqong krikin anan sali chusha khorikine bakwi li ángel tikin li lo onin klinik banu rahlal tojo naqebli tenamit ma ka aqchik khonak lishchakrabeb chirish lishchakrab liqaqwa Dios hanaqwi li chakrab li nabere sinkreli akwa behilal liqaqwa Dios sashpeli chusha choj tojo naqchish khunil li chusha choj teshnima uttesh khabre shbanish sayleb shol Chishjebal rochben liqaqwa Dios utrochben liqaqwa Jesus laj colonel. Maqachik li railal, maqachik li mak, maqachik li kamk. Keretal hanjun shchalru honal li inkaraq nagwajla in shtsiqbal. Utlinkaraq naraq liqaqwa Dios. Naqjunak tarreheb li ralal shkajol, manaqli she'ab inkre li esila in teshtsiq. Sashkaba naqinga shishtaqe chitik tsaqali shol. Utnakuax kana wangil salaj ol khun li patsum. Koshla khun kamokak. Ani rakh reheb la kwech alal. La kwami. Heblina kana webiru. Akhil rakh chok reheb. Shkutsbal rikineb li esilain. Anak kwanakwi. Kaut nakingarak. Tajala anak kwan chishkutsbal. Li esilain rikineb li khun desal. Lina kana web nak akhil rakh ru teshnaw. Chirish li oy benyomain. Aban shpenkwa. Pokbilat la chishpa bankil uchtaqenkil ma junta ruq chishik chishkutsbali esila lain kwinkata nashpa utnashtaqe chi anchalilish chol utkhonashpanu khunak lina anilak nashkeli rilubal tokhsashtaqik uchokre an maqachik khunak likaru kwanchirish sashchalbali qaqya naqkwana sa musiqeh qoq tashaqli qachol naqlish jo bank manaqlish tiki bank reli chabil kanjela in rikin Yo akwi chis akobli singil ru toch retal sashkutankil li Cristo Jesus.
Filipenses 1:6. Lixjob de sincre chishjuni lichoshach'osh chan lihu Génesis 1:1. Nashye akwea nakwan. Relik chiyal naktinchalq chiseb jo kantashaq. Chalqat atqa kwa Jesús. Apocalipsis 22:20. Chok iqtashaq rajlal kutan saliqapa baal utli qoyb iniom kuang tashaq junilik rikin lishkap kulunik liqa kwa Jesús. Uto hilang tashaq salishtikilal liqa kwa Jesús. Linaqataw manaqkebilqe sashkaba liqapa baal. Pantishakwat kwaskwitsin naqshinakuch bini chiruli oshibojikain. Li Dios Josob desinqakwe utkwi jokaan narajan. Yoqochi qabinkilqib sahunchik liqaq tsolbal sahunchik lijonal.